Malawi Today. The DC ng'alulization yathu ya lero tikumbukira kwambiri kapena tigonapo pa nkhani yokhuza anthu ogwira ntchito poganizira kuti dzulo lidali Labour's Day, siku limene anthu onse ogwira ntchito pa dziko lonse lapansi amachita celebrate komanso kutula nkhawa zawo ku maboma awo osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Ndipo lero nkhani zathu zambiri tikambirana zokhuzana ndi nkhanza kapena umoyo wa anthu umene amakumana nawo malo osiyanasiyana a ntchito kuno ku Malawi. Koma mwina tisanafike kumeneko ndafuna ndikuwuzeni a Malawi kuti uku nkulengeza koyamba kuti posachedwa pompano ife a Malawi First komanso a Four Regions Organization ndi mabungwe ena akufuna kwabwino tipita pa nsewu kuti tikakakamize bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission kuti alole zipani zosiyanasiyana komanso a Malawi kuti kukhale independent auditing, anthu adziwe chilungamo chimene chili mkatikati mwa mavoti amene wawo, kodi anthu amene alembesa ndi angati, kodi zimene momo nambala imene ilimoyo ikuchita reflect kuti ndi a Malawi. Tikungofuna tinene kunena kuti kupereka warning kwa Annabel Mtalimanja kunena kuti a Malawi ife sife anthu opusa ndipo sitizalola to be gagged. Zisankho zimene zikubwerazi ndi zisankho za Malawi, and you are only there as a referee. You are not there to gag anyone. You are not there to dictate and tell Malawians what to do. And mwina ndingokukumbusa iweyo kunena kuti siwe oyamba kukhala wamkulu wa Malawi Electoral Commission, kwakhalako anzako mbuyomu, koma behavior imene mukuonesa inu amayi si inunso wefe to be a woman, mukupanga zinthu zodabwisa kwambiri. And mwinanso inu a opposition ndakuwuzani kale mo pafupi kapena mo mwakanthawi kukuwuzani kunena kuti nthawi yokuti mukachite complain ndi inoyo, nthawi yokuti mukachite lodge complaint ku makhoti ndi inoyo. Although the best way is to boycott my elections amene wawa, chifukwa ngati simudziwa zimene zili mkatimo, ngati akukaniza kudziwa kuti anthu adziwe zimene zili mkatimo, so it's a wastage of time and resources. And ndikondwere kwambiri former president Bakiri Muluzi komanso Mai Joyce Banda alankhulapo pa nkhani imene yonena kuti pakuyenera pakhale special independent auditing kuti anthu adziwe, komanso nkhani ya mathematics chigadget chimenechi anthu asakufuna kuti anthu azagwirise ntchito mathematics. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana pano ikupatula imene ya mademo amene takonza posachedwa apa, ndipo press conference iliko wiki ya mawa ino ndiyo khuzana ndi mavuto amene akukumana ndi anthu ku area 25 ku Lilongwe Health Center. Area 25 Health Center ku Lilongwe chaku TTC uko ndi health center kapena chipatala chimene chinayenera kuti chizithandiza anthu ambirimbiri ochokera madera osiyanasiyana makamaka 25 ndi madera ena, koma zimene zikuchitika pa chipatala chimenechi ndizomvetsa chisoni. You cannot believe ya Malawi kunena kuti chipatala chimene chili mkatikati mwa Lilongwe pa Mchombo umati ukayima kumayiona State House kuti ndiyo, koma chipatala chimenechi chilibe magesi. Ndipo ukupita kumene koko sungathandizidwe, andi kuli madokotala amwano kwambiri amene akumalamula anthu osauka kuti ngati akufuna chithandizo azipereka ma 3,000. Kodi anthu osauka 3,000 angayitenge kuti? The reason why this hospital was built there, anaziwa kuti kumene kuja kuli anthu ambiri amene ndi osapeza bwino, amene ndi osauka, andi chipatala chikuyenera achite provide
provide with beautiful services. Koma zomvetsa chisoni kuti kuli dokotala wina amene akuti anthu akamulankhula ati amafika ponyanyala kuti sagwira ntchito ndipo samafuna kulamulidwa. Amene ndi amene akuwauza anthu kunena kuti ngati ukufuna mankhwala pereka 3,000, ngati si ulibe 3,000 ndiye kuti basi iweyo tikuyenera tingokulembera mankhwala kuti ukathandizidwe kwina kwache. Ndizomvetsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika ku area 25 health center cha ku TTC. Andi panafunikira kuti inu aboma muyang'ane kwambiri ndi diso lalikulu kumeneko, chifukwa posachedwa pompano kuzachitika ngozi yoopsa anthu ataukira kumeneko kutapangika mademo chifukwa cha augwira ntchito apa chipatala chimenechi chapa 25 ku TTC uko kulilongwe kandi ku kumene kuja anthu akuzunzika kwambiri sakupasidwa chithandizo moyenerera komanso kumalamulidwa kuti apereke makobiri ma 3,000. Mayi wina mwana wache wadwa anadwala malungo kumachita kumvesa kuti alibe chisoni, kumachita kumvesa chisoni kuti alibe ndalama, kuma dokotala amene kumakakamizabe kuti apereke ndalama basi. So nkhani zathu zalero ndizokhuzana ndi ufulu kapena siku la anthu ogwira ntchito limene limatchedwa kuti Labour's Day. Ndi siku limene limakumbukiridwa pa dziko lonse lapansi kuganizira umoyo wa anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana, kaya amboma kaya private sector. Anthu amene wawa ambiriwa amapheredwa maufulu wawo. Andi kukakhala kunoko ku Malawi maufulu anthu amene wandesa amaganiziridwa kuti ali ndi ufulu, be it wasalale komanso ufulu wawo wapa ntchito omakhala ndi zinthu zowayenereza kuti azigwira ntchito. Andi ku Malawi kunoko zikungochita kuonekeratu kuti anthu ife timangosatira siku limeneli chifukwa chokuti mayiko ena akupanga. Koma ngati kuli ziko lomvesa chisoni limene siliganizira anthu apa ntchito ndiye kuno ku Malawi. Andi mwinaso kukanakhala bwino siku limeneli likanangosekedwa, siku limeneli likanangosiyidwa osamachitidwa commemorate. Koma ndizomvesa chisoni kuti even the whole president anali nawo pa mkumano wa anthu amene wa kuchita commemorate Labour's Day. Andi yeti akuziwa kunena kuti anthu ambiri amboma ngakhale a private sector ndalama yawo ndiyochepa andi si kufikaso mulingo umene iwo aboma anaukhazikisa. Ku Malawi kuno anthu akuzunzika kwambiri ogwira ntchito. Andi tiyeni titenge ku Ministry of Labor konko, Ministry of Labor mukaone mmene anthu akuzunzikira. Even ku Ministry of Labor ko ngakhale nkhani za magesi kulibeko, kumachita operate ni makandulo. Ma department yawo kuja amachita za compensation kumene kujako is the most hit area. So muzifunse a Malawi kunena kuti kodi reason yomachita commemorate siku limeneli when kwa enyake ku akulephera kuti achite uplift ma lives a anthu ogwira ntchito yawo, ma civil servants. Kuli bwanji inuyo aku private sector, kuli bwanji inuyo amene mmagwira ntchito mamwenye, kuli bwanji inuyo ma driver, kuli bwanji inuyo ogwira ntchito zosiyanasiyana, ma workers akuzunzika kwambiri. Ndipo ine ndimamva chisoni kunena kuti tili ni nyumba ya malamulo imene ili ndi aphungu amene solero ena mwa iwo akugwa koma abwerera ku parliament enawo sangapange malamulo onena kuti kunja kuno munthu ogwira ntchito azimva kukoma. Ngati kuli kuenjezera malipiro ndiye kuti amaenjezera awo. Andine ndimayembekezera kuti president mene anapita kumwambo umenewu anayenera alamule iyeyo ngati president kuti anthu onse ogwira ntchito aenjezeredwe mwina salary ndi 100% or 200%. Koma masalary amene amaenjezeredwa ndi anthu andale, ndi anthu aku parliament basitu, palibe amene amaenjezeredwa salary ndi anthu amene wawa. Andi 20% ija amanena ija titaifufuza ifeyo Amalawi first. Tapeza kuti so si 20% yayi mwinaso ndi 17.3%
investment imene anthu ayenjezeredwa kuyiwalira kunena kuti zinthu zinadula kwambiri ndipo masiku ano ndalama olo 100,000 ndiyopanda ntchito and ye expected kunena kuti ndi mmene chakwera amaufunira udindo ndi mmene ankaufunira udindo nthawi zimene zijazo plus ma promises onama akanakhala munthu woyamba kuwaganizira anthu ogwira ntchito. Tikapita m'bomamu ndiye imene yoyo muisiye nkhani imene yoyo ya m'bomamu chifukwa even ma union yathu Malawi Congress of Trade Union kuli asogoleri ofoira kwambiri amene ena mwa iwo ambiri amangokhala kuti ali bribed amangolandira ndalama mmene amalandirira makampani ngati Malawi Bureau of Standards akamapita kuti akayang'ane kodi milingo ya zinthu ikuyenda bwanji akayang'ane ukhondo wa ma rest house ma hotelo zakudya zokumwa amangolandira ndalama. The same way Malawi Congress of Trade Union leaders they are so pathetic because iyo amangoganizira za mimba mwawo saganiziraso za anthu ogwira ntchito kodi anthu ogwira ntchito tiyathandizira bwanji. Mwina atu nthawi imeneyo ya Bakiri Muluzi ya Bingwa Mutalika Amayi Joyce Banda ndi Peter mwina mawekazi anamvako kampang'ono komanso mwina nthawi imeneyo kuli ma leaders ngati Luther Mambala komanso Airia Kampinda Banda at least mwina mawekazi anamvako bwino koma this time around tini mawekazi akhwangwala okhaokha ma union leaders akhwangwala amene angolandira ma instructions kuchokera kwa andale kuyiwalira kunena kuti azinzawo ogwira ntchito zosiyana-siyana akuzunzika. Andine nimamva chisoni kunena kuti Amalawi sitimafuna kuyima pa chilungamo kufuna kuwalankhulira anzathu ena lero li anzathu ena akulandira ndalama yomvesa chisoni kwambiri yomvesa chisoni and even the Minister of Labor and the Minister himself anayenera kuti mukhale pa country wide tour muone muyambe ku my state muone umoyo wa anthu ogwira ntchito ku my state muone mwenyemu muone makaa haya muone mabekare pali mabekare ena amachita kuwasekera anthu azimwa amazi amanyi kumene koko mazi okuti ali ndi bibi zija zinachitika ku area 18 kuli Bakers Pride ku Blantyre ku Kulimbi imene yakhala ikumwesa anthu ake ogwira ntchito mazi osakhala abwino ndipo umbono ulipo overwhelming monga mene ananenera amibawa mujamo taona kuti ngati kuli TV station imene ima sopa chilungamo ndi mibawa yanena chilungamo kusiyana ndi atolankhani ena anyumba zina zoulusa mawu angopita kumene kumana ndi amwenye ndikulandirako ndalama ndikumapita nkhani zija osatani osaziulula andi kuli nkhaza zambiri kupatula zimene ziza BBs kuli nkhaza zonena kuti galimoto ya bread ikangoonongeka amene amayikonza ni mawekasi galimoto kungophulika tayala amagula tayala limene ni mawekasi amwenye aja amakanira kodi tunkhaza zitu zilingakhale tolo kwa ma truck drivers galimoto kungoonongeka kapena tayala kuphulika kapena katundu amene ananyamula kunyowa amanena kuti zimenezo ndi shauri yako ine sizikundikhuza. So ine nimaona ngati siku ilili la Labour's Day ndi siku limene lilibe meaning kuno ku Malawi chifukwa ngakhale asogolera athu amene anayenera kuti azichita uplift lives of a worker lives of workers amene alibe nazo ntchito amangoganizira za iwo. Inu munati mukampeze driver inu akukaa haya muzagwesa nsonzi ma drivers akuvutika kopya ma drivers ambiri ajawo amwenye aja musamango aona ndi anthu oyipa ndipo ena aja amangoona kupemphera mu Chisilamu faje mpingo wa Chisilamu ni mpingo umene umakonda mtendere ndi chilungamo koma akuzuza ma driver awo sama alemba ntchito amango alemba ganyo kuwapa saso mwina 9,000 10,000 pa mwezi andi yemweyo ali ndi banja ali ndi ana kodi munthu amene akagwira bwanji ntchito andi tithokoze ma company ma individuals amene mmati mukachita ka haya mukamakapanga haya la magalimoto mmapereka ndalama over 60,000 za munthu amene akuyendesa galimoto koma afiti akuno kwa Malawi ophatikizana ndi amwenye amakaitenga ndalama ija ndikuyisungunula ndikumpasapo driver 10,000 9,000 chikhaleni cho ainyake antchito apereka ndalama zambiri ku Malawi kuno
kuno ukapolo suzatha tikuzunzana tokha tikuzunzana tokha kuno ku Malawi. That is why this country want to develop. This country cannot go anywhere because tinazowerera moyo ozunzana amalawi tokha moyo osakondana. That is why siku limene lilibe meaning, and it's just a wastage of time kuti dziko ndi dziko tizikakhala ndikumakakambirana nkhani ya Labour's Day pomwe anthu ake amene akugwira ntchito kumeneko mawekaziwo sakusamalidwa. It is completely nonsense. And lero liti mayembekezera kunena kuti timva mawonders kuti president Ziloli atapita kukakhala nawo pamwambo umene ujawo ndiye kukubalaka ndiye kuti kuwapangika zinthu zimene ziti zikomere anthu ogwira ntchito. Koma ayi anthu ogwira ntchito akuzunzika kwambiri. Tikunena pano muzapite ulo maloji ena atu ma ministers ali ni maloji, koma kuona salary imene ikulandira anthu kumene koko 30,000 50,000 ngati wantchito wa nyumba. Komanso kuti paja munanena kuti minimum wage ndi 100, minimum 100, koma panopa mpite mukafufuze mukapezeka kuti zimene ziyazo zimangokambidwa ndi andale. Ndiye kuli a polisi, ndiye kuli ame, ndiye kuli manesi, ndiye kuli maziphunzisi. Zomvesa chisoni zokha andi ngati kuli dziko limene limazuza anthu ache ogwira ntchito ndiye kuno ku Malawi. Ku Malawi ndi dziko limene silizatheka. Andi tikayembekezera kunena kuti mwina mutonse alliance muzinthu zizasinthamo, koma apapa ndiye ndi wesi eni. That is why tikukukumbusani inu a opposition kunena kuti mukuyenera muzuke, andi mademo amene akubwera mukuyenera kuti muthandizirepo. Siti kunena kuti mudipase ndalama, ife siti madya ndalama zanu, koma tikunena kuti mutuluse anthu anu ndi cholinga kuti tikamuchite force amene chifukwa chakutenga ngati ma elections wandi abambo ache kapena amayi ache amene ujayo wankulu wameke ujayo. Chisankho ichichi ndi cha Malawi, and ife ya Malawi you've got the right kuti tikavotere munthu amene tikumufuna. Mafilimu amene akupanga jalero ati afuna ati NRB ati apite ku South Africa, ku America, ku Britain akalembese ya Malawi. That's completely nonsense. Chifukwa anthu akhala akumapempha nda yonse kuti bwanji ifeso nafe mutilembe, nafeso tizavote. Why coming out now? Muziwe kuti amene yonse ndi plot imene yoyo ndi rigging scheme. Ngati muti mupusa nokha. Kodi anthu awatu ndikuuze ni chimene akuphera na olo ma primary muja nkhondo zonse zija ndi makobiri anu, palibeponso china chilichonse. That is why anthu amene akupanga mafilimu kumatulusa anthu ngakhale mu ndende osatchula mayina awo, osatchula kuti anthu amene wandi ndani ni ndani, kuwabisa chifukwa akuziwa kunena kuti pano pa chiseko cha apana akufuna aoneke ngati anthu abwino, kumatulusa anthu amene ali azibale awo chifukwa chofuna kuti akonderedwe. Kodi ku State House kwaphweka kwambiri, ku State House kwaphweka. Anthu angopanga zimene akufuna. So ndikuchenjezeni inu a Malawi, kamaso ndikumemeni inu a Malawi kunena kuti posachita pompano tilengeza mademo country wide, national wide demonstrations. Siti kufuna systematic, komanso tikufuna independent audit kuti ikaunike kodi mu voters roll muli anthu angati, ndipo zimene zizi zikuyenda bwanji. Osakhala zomatitengera ife kumtumbo kapena kumatitengera ife ku chingwe ngati ndife njoka. Ayi, Amalawi akufuna adziwe chilungamo kodi zisankho zikuyenda bwanji. Otherwise inu a opposition mukamapitiriza kukula mtima kumanena kuti ife tizayenda toka wina afune asafune komano ife tikapezeka pa ballot. Tazipangani zimenezo, kaya mwasambiridwa mankhala, kaya mwatopepetulidwa, koma siku lake ndi limodzi muzaziziwa, muzaziona, muzalira, muzafwenthera, ndipo muzandikumbukira kuti wamisala uja ankanena na chamba uja ankanena, mutaziona zinthu zitavuta. Nikalinda the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mamuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.